fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi koeʻuhi ko e ui kuo ne fai ke lava ke u tuʻu ai ʻi hoʻomou haʻohaʻonga Siasi Nukuʻalofa Tonga ʻi he pongipongi ko eni. Neongo ko e ui naʻe ʻikai ko ha taimi totonu kiate au ke u tuʻu atu ʻi hoʻomou haʻohaʻonga, ka naʻe talaange ʻa e faifekau ʻo kole mai kiate au, koeʻuhi ko Tesimale ʻoku malanga he uike kahaʻu Tuʻufui, te ke lava ʻo fetongi, koeʻuhi kae lava ke toki fakahoko mai Tesimale ia ʻi he uike kahaʻu. Ko au, ʻoku ou mahuʻingaʻia maʻu pē ke u hoko ko ha tangata lea maʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai pē te u lau ʻe au ia ha fakafokifā ko ha fakafokifā. Ko e taimi ʻoku ui mai kiate au ka ko ha malanga, te u malanga. Pea ʻoku ou fiefia ke u ʻi heni, pea mo kimoutolu Siasi Nukuʻalofa. Neongo naʻe ʻikai te u laveʻi ko e Sāpate Faʻē, ka naʻa ku teuteu pē au ia ki ha pōpoaki. Pea ʻoku ou tui pē ʻe ʻaonga pē ki he ngaahi faʻē ʻi he pongipongi ko eni. ʻOku ou fie fakamālō heni ki he ʻeletā ʻi he talitali lelei naʻa ne fai maʻaku. Pea mālō e talitali lelei, ʻEletā Nukuʻalofa. Mahalo ko hono tuʻo ua eni ʻeku malanga mai ki he siasi ko eni. Ko e siasi eni ʻoku ou ilifia maʻu pē ke u haʻu ʻo malanga ai. Pea ʻoku ʻikai pē ke u nofonofo au kau fakakaukau ʻe ʻi ai ha faingamālie ke u haʻu ʻo malanga heni. He ʻoku ou hanga ʻo lau au ko e kau vale. ʻIkai ke fili ha kau vale ke nau malanga ʻi ha siasi poto, ʻo hangē ko e Siasi Nukuʻalofa. Ka ʻoku ou ongoʻi fiefia ʻi he pongipongi ni, ʻi he lava ke u maʻu ʻa e faingamālie. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai ha kakai heni naʻe taumuʻa ki ai ʻa e ui ʻa e ʻEiki. He ʻoku ʻi ai e lea ʻoku tau faʻa taku ʻo pehē ʻoku fokotuʻutuʻu ʻe he tangata kae fakahoko ʻe Sihova. Pea ʻoku ʻikai te u ʻilo ʻe au ko e tuʻu atu he pongipongi ni ko e fakahoko ia ʻe hai. Ka ʻoku ou tui fakapapau ko koe ko ē naʻe ʻuhinga ai ʻa hono fetongi ko eni, te ke ongoʻi pē ia ʻe koe. Ko koe naʻe ʻuhinga ki ai ʻa hono ui au ke u fetongi pea mo Tesimale. Ke tau lotu. ʻE Tamai, ʻoku ke ʻafio mai, ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ʻe fiemaʻu ka ko koe. Ke ke puleʻi au, ʻomai ʻa e fakakaukau kotoa ke u lea ʻaki hoʻo taumuʻa ia. Ke fakahoko ki ho siasi ʻa ho finangalo. Tokoni mai ā, ʻia Kalaisi ko e Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai ha talanoa, ko e talanoa ʻiloa, talanoa maheni, talanoa ʻoku fai ki he fānau, pea ko e talanoa ʻo ha fāmili, pea ko e talanoa ʻoku faʻa lea. Ko e talanoa ʻo e fāmili ʻo ʻElimeleki pea mo Naomi. Nofo atu ʻa e kiʻi fāmili ko eni ʻi Pētelihema ʻi Siuta. Tō e kiʻi honge. Nau fakakaukau ke nau hiki fononga, ke nau ō ki Moapi. ʻEnau aʻu atu ko ia ko ē, nau pehē naʻa nau teu ko ē ʻo ʻalu ʻo fononga ki Moapi. Naʻe ʻi ai ʻa e ongo tamaiki ʻe toko ua ʻa Naomi pea mo ʻElimeleki. Ongo tamaiki tangata. Nau hiki atu ʻo nofo ʻi Moapi, pehē he talanoa. Naʻe mali ai, naʻe fili ai ʻa e ongo talavou ko eni ki he ongo fafine mei Moape, ʻo na mali ki ai. Ka nau nofonofo atu pē, kuo mole e moʻui ia ʻa e tangataʻeiki, ʻElimeleki. Pea ʻikai ke ngata pē ai, naʻe toe mole atu e moʻui ʻa e ongo foha ko eni ʻo Naomi. Fakatokangaʻi ange he taimi ko eni, kapau ko e faʻē koe, te ke ongoʻi fēfē? Ko e ongo eni tau tui naʻe ʻi he faʻē ko eni, ʻa e faingataʻa ʻoku ne tofanga pea mo ia. Nau nofonofo atu pē, pea kuo fakakaukau ʻa e faʻē ko eni ke ne kole ange ki hono ongo ʻofefine ko ē he fono. Koeʻuhi he kuo na manatuʻi ʻe hili e taimi ko eni, naʻe ongo mai ʻa e fonua ʻa Petelihema ʻoku ʻi ai ʻa e mahu. Pea naʻa nau toe ʻalu atu ki ai, ʻo nau nofo ai. Ka ʻoku fakakaukau heni ʻa e fefine ko eni, ʻikai ke lava ke toe siʻi ʻi ai haʻane fānau, kuo motuʻa. Pea ʻikai ke lava ke ne toe maʻu ha fānau, pe ko ha taha ke mali mo e ongo fafine. Naʻe ʻaho naʻe kole ange heni ʻa Naomi kia ʻOpa pea mo Lute mo kātaki, ka mo foki ā ki hoʻomo faʻē. Mo sio mai kiate au kuo motuʻa fau. He ʻikai ke lava ke u toe mali au, pea kapau ʻe faingamālie ke u lava ʻo toe mali, he ʻikai ke lava ke hoko ke u fānau, pea lava ke mo tatali ha taimi lahi pehē, ke toe tupu hake pea mo mali mo e tokotaha ko ia. Ko e pehē ko e fakakaukau lelei taha, mo foki ā ki hoʻomo faʻē. Talamai he pōtalanoa ko eni, naʻa nau feʻiloaki, pea naʻa nau fetāngehi. Koeʻuhi kuo ongo e maheni, felātani e maheni. Pea ʻaho kuo situʻa atu ʻa ʻOpa ia ʻo ʻalu. Naʻe toe lea ange ʻa Naomi kia Lute, Lute, sio atu ki ho tokoua. Tonu ke ke muimui atu ai. Naʻe kole ange heni ʻa Lute kia Naomi, Naomi, ʻoua te ke toe kole mai, te ke toe lea mai he fasi ko ena. Ke ʻiloʻi, ko e feituʻu ko ia te ke ʻalu ki ai, te ta ō ai. Ko e feituʻu ko ia ko ē te ke nofo ai, te ta nofo ai. Ko e ho kakai, ko hota kakai. Pea ʻoku ʻikai ke ngata. ʻOku ke ʻiloʻi ho ʻOtua, ko hoku ʻOtua. Ko e feituʻu ko ē te ke mate ai, ʻe kelekele ʻaki au e feituʻu ko ia. Ko e fili naʻe pau, naʻa ne hanga ʻo fakapapau. Pea ko ia ʻoku ou hanga ʻo fakakaukau ki he ʻaho ko eni, ngaahi faʻē, ko e hā ha pōpoaki te u tuku maʻamoutolu. Fanongo pē pe ko e hā lelei te tatana. ʻUluaki ai, ko e fafine heni ʻe tolu, ko e ongo tama he fono ʻe toko ua, pea mo ha faʻē ʻe taha. Konga ʻuluaki ko ʻOpa. Ko e toʻo mai ke hoko ko hatau akonaki. Ko e hā e ʻuhinga naʻe faingofua ai pē kia ʻOpa ia ke ʻalu ʻi he taimi naʻe kole ange ai ʻa e faʻē ko eni ke foki ki heʻene faʻē? Ko u tangutu pē au fakakaukau, ko e hā nai e ʻuhinga? Pea mahino kiate au, naʻe fuoloa pē ʻene nofo, ka ʻoku ou tui pē naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe ʻikai pē ngalo ia ʻi he tokotaha ko eni, ʻa e feituʻu naʻa ne haʻu mei ai. ʻOku ou tui pē naʻe kei ʻi ai pē ʻa e ngaahi lelei ia naʻa ne fakakaukau ʻoku maʻu pē ia mei he feituʻu ko ia naʻa ne haʻu mei ai. ʻIkai pē ke lava ia ke ne hanga ʻo tukuange. He ko e tenga eni ia naʻe tō ia ki he makamaka. Ko e tenga eni ia naʻe tō ia ki he vao talatala. Naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha ʻaonga ia ʻo e folofola ko eni ke hū ki he laumālie ko eni. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha aka ia ke tupu hake ke moʻui ʻi he moʻui ko ē. Ko e taʻu eni ʻe fiha ʻa ʻene nofo mo e fāmili ko eni. Fāmili lotu. Taʻu eni ʻe fiha. Pea ko e fehuʻi ia ʻoku ou ʻomai he pongipongi ni. Ko e taʻu nai eni ʻe fiha hoʻo hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻAhofitu? Ko e hā hono fuoloa ʻa hoʻo Siasi ʻAhofitu ka ke kei vaivai pē? Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he ngaahi tokāteline mo e fiemaʻu ʻa e siasi ʻoku ʻikai ke ke lata koe ai, ʻoku ke kei saiʻia pē koe ʻi he ngaahi meʻa ko ia ko ē naʻa ke anga ki ai? Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai te ke lava ai ke siʻaki, ka ke pikitai ki he moʻoni ko eni ʻoku ke hoko ki ai? ʻOku ke fili ke ke hoko ko e mēmipa ʻo e siasi ko eni. Ka tā moʻoni e lea Tonga. ʻApi moli kae fū hala. Pea tokua ko Moli ko e ʻapi eni naʻe nofo ai e Tuʻi Tonga. Pea ko e feituʻu eni ʻoku akoʻi ai ʻa e ngaahi faiva fakatonga. Lakalaka, māʻuluʻulu, hā fua e ngaahi ʻofa fakatonga, ʻoku akoʻi ai. Pea ʻoku faʻa hoko e lea ko eni, ʻapi moli kae fū hala. Ko e ʻuhinga ia ki ha taha ʻoku nofo pē he fuʻu ʻapi ʻoku ako e lakalaka, kae kei hala pē ʻa e fū. ʻOku ʻuhinga ia ki ha taha ʻoku tofanga ʻi ha ngaahi monū, ka ʻikai pē ha ʻaonga e monū kiate ia. ʻApi moli kae fū hala. Tangataʻi, ko e fefine ʻAhofitu, ko e hā e fuoloa ʻa hoʻo nofo ʻi he siasi ko eni, kae kei hala pē ʻa hoʻo fū? Teʻeki ai pē ke ke lava ke ke moʻui kakato ʻaki ʻa e tokāteline ʻo e siasi ʻoku ke kau ki ai. Faingofua pē taimi naʻe kole atu ai ʻa Naomi, foki koe ki ʻapi. Naʻe ʻikai aka. Pea naʻe ʻikai ha ʻaonga ia ʻa e lotu naʻe fakahoko ʻe he faʻē ko ē. Kae fēfē ʻa Lute? Kae fēfē ʻa Lute? Taimi naʻe kole atu ai e faʻē ko eni ke ʻalu. Talaange Lute, Naomi, ʻoua te ke toe tā e fasi ko ia. He kuo, ko e feituʻu ko ē te ke ʻalu ki ai te ta ō ai. Ko e feituʻu ko ia ko ē te ke nofo ai, ta nofo ai. Ko ho kakai, ko hoku kakai. Ko ho ʻOtua, ko hoku ʻOtua. Feituʻu ko ē tanu koe ai, tanu ai au. Naʻa ne fakapapau, ko e moʻui kakato te ne muimui ki he mate. Ko e hā nai ʻa e ʻuhinga naʻe pehē ai e moʻui ʻa Lute. Mou sio he taimi ko eni ko ē naʻe fai ai ʻe Lute, ʻe Naomi ʻa e akonaki mo e fokotuʻutuʻu ko ia kia Lute. Lau he Tohi Tapu pea ke ʻilo, naʻe muitala ʻa Lute ʻi he kiʻi mingimingiʻi meʻa kotokotoa. Naʻe ʻikai ke toe faikehe ʻa Lute mei he lea ko ia ko ē ʻa Naomi. Naʻe muimui pau pē ʻe Lute ʻa e meʻa kotokotoa pē naʻe talaange ʻe Naomi. Tau tui nai ko e hā? Ko ha faʻē kovi ē? ʻIkai. ʻOku ou tui naʻe ʻiloʻi fakapapau ʻe Lute ʻa e lelei ʻoku nofo ko ia ko ē ʻia Naomi. Naʻa ne ʻiloʻi ʻene moʻui ko e moʻui pau. Pea naʻa ne fiefia ke ne talangofua ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku ne fai. Pea naʻa tau ʻilo pē ʻa e ikuʻanga ʻo Lute. Naʻe hoko ʻa Lute ke mali pea mo Poasi he fokotuʻutuʻu ko ia ʻa Lute. Pea tau ʻilo ke sio ki he taimi nono, ko e ofi pē ke tuku. Naʻe fili pē ʻa Lute ke ne muitala ki he tuʻutuʻuni ko ia ʻa Lute, pea naʻe fakahoko ke hoko ʻa Lute ke haʻu ai hotau fakamoʻui. Fēfē nai ʻa Naomi? Taimi ko ē naʻe foki mai ai ʻa Naomi ko ē pea mo meʻa ki he fāmili, Petelihema, naʻe ui atu ʻe hono kāinga. Naʻe ui atu, Naomi. Talaange ʻe Naomi, ʻoua muʻa naʻa mou toe ui hoku hingoa ko Naomi. He kuo sītuʻa Sihova ia meiate au. ʻIkai toe fiemaʻu ʻe Naomi ke fakamanatu ange ʻa e ngaahi palopalema naʻa ne fetaulaki pea mo ia. Mole husepāniti, mole ongo tama, nofo faingataʻaʻia, nofo paea he fonua muli. Lau ko e kona ʻa e fokotuʻutuʻu melie ʻa Sihova. ʻIkai lava ke sio heni ʻa Naomi ke ne hanga ʻilo ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu tanu puli mai mei mui. Kapau pē naʻa ne ʻilo ʻa e meʻa ko ē ʻe hoko ʻamui, fakafofonga ia Lute, tau pehē naʻe kehe ʻa e lea ko ia ʻa Lute. ʻIkai ʻoku tau pehē? ʻIkai ko e meʻa ia ʻoku hoko kia kitautolu ʻi he taimi ʻoku tau fetaulaki ai mo e ngaahi palopalema, ngaahi faingataʻa? ʻIkai mahino kia kitautolu ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku ʻa Sihova? Talamai kia kitautolu ʻe he tohi ʻa Selemaia, ʻoku ʻi ai e fokotuʻutuʻu ʻa Sihova maʻatautolu. Fokotuʻu ki he lelei, ʻikai ko ha kovi. Te tau falala nai ki he ngaahi talaʻofa ʻa Sihova ʻoku tau lau heʻene folofola? ʻOku hoko nai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau lau mei heʻene folofola ko ha ngaahi meʻa ke fakafalala ai ʻetau tui, ke lava ke tau sio mamaʻo atu, kae ʻoua te tau sio ki he meʻa ko ia ʻoku hoko mai, ko e fakangofua pē ia ʻa e ʻOtua. ʻOku hā he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa e ngaahi faingataʻa, ko e ʻuhinga ko e meʻakai ia ʻa hotau laumālie. ʻOku tau kai ʻa e meʻatokoni, ko e meʻakai ia ki hotau sino fakamatelie. Ka ko e palopalema, ko e meʻakai ia ke fakamālohiʻi ai ʻetau tui kia Sihova. Pea naʻe ʻomai ʻa e meʻa ko eni kia Naomi, ʻi heʻene fononga, kae pango naʻe ʻikai lava ke ne sio. Pea ne talaange ki he kakai, ʻoua naʻa mou toe ui au ko Naomi. He kuo sītuʻa ʻa Sihova meiate au. Kuo fiha nai ʻa e ngaahi faingataʻa kuo ke fetaulaki pea mo ia, pea ke lau ai kuo sītuʻa ʻa Sihova meiate koe? ʻOku tala mai ʻe Sēmisi, lau e ngaahi meʻa fakamamahi ko e ngaahi meʻa fakafiefia. Te tau lava fēfē ke lau e ngaahi meʻa fakamamahi ko e meʻa fakafiefia? Ka koeʻuhi ko e fakamahino mai heni kia kitautolu, ko e ngaahi meʻa fakamamahi, heʻikai ke mamahi ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Ko e mamahi kae ʻi ai e fiefia. Ko e ʻalotāmaki kae ʻalongofua. Ko e faingataʻa kae faingofua. Ko e laʻalaʻā kae tō ai. Siasi Nukuʻalofa, ʻoku ou sio atu ki he taimi, tātāi. ʻIkai ke ʻi ai ʻetau taimi. Ka ko e pōpoaki. Ngaahi faʻē, hoko mai ngaahi palopalema ʻi hoʻo tauhi fānau, ke ke loto foʻi ai. ʻA e ʻikai ke tali ha foʻi lea ʻe taha ʻe hoʻo fānau, ʻoku ke fanauʻi, ʻoku ke faingataʻaʻia ai. Ko e fānau. Pea palopalema e fānau. Ka ʻoku ou nofo maʻu pē ʻo fakafiemālieʻi au. He tala mai he tohi Saame 37, fakafiemālieʻi koe ʻia Sihova, pea te ne fakahoko ʻa e ngaahi holi ʻo loto. He ʻoku ou fakakaukau ʻoku ʻikai ko au pē ʻoku ou fokotuʻutuʻu maʻa e fānau. Ko e fānau ia ʻa Sihova. Pea kuo pau ke u tali au ʻa e meʻa ko ē ʻoku ou sio ai ki hoku fānau, ko e meʻa pē ʻoku fai ko e lotu mo e kole ki he ʻEiki. Pea u tuku kia Sihova he ʻoku ʻi ai ʻene fokotuʻutuʻu maʻana. Pea ʻoku ʻikai te u ʻilo au naʻa ku fakangofua ʻe he ʻOtua ia ʻa e ngaahi vaihala ko eni ʻoku ʻikai te u saiʻia ai, ke fou mai ai, he ʻe ako ia mei ai. Pea ko ia ai ʻe ngaahi faʻē, Siasi Nukuʻalofa ʻo e pongipongi ni, ʻoua naʻa ke loto mamahi ʻo hangē ko Lute, kiʻi sio ke loloto atu. He ko ʻamui pē te ke utu ʻa e fiefia. Ko ʻamui pē te ke toki ʻilo pau ʻa e taumuʻa ʻa e ʻEiki. Pea te ke ongoʻi ʻa hoʻo ngaahi lea ko ē, kuo sītuʻa ʻa Sihova meiate koe. Pea naʻa ke toe fakakaukau naʻe lava ke pupulu ho ngutu mei he ngaahi lea taʻefalala ʻOtua kuo tau faʻa lea. Ngaahi faʻē pongipongi ni, loto toʻa. Pea ke ʻilo, ko e ngaahi fakangofua ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taumuʻa kovi ia. Ngaahi fakangofua ʻa e ʻOtua, ko e taumuʻa lelei, ko e taumuʻa ki he ikuna, ko kitautolu ke tau tui ki ai, mo muitaki. ʻĒmeni. Tau fakamālō atu pē kia Tufuʻi he pōpoaki kuo māvae pea mo ia he pongipongi ni. Ko e himi ke tāpuni ʻaki e malanga fakaʻeiki ʻo e pongipongi ko eni, ko hono 208 e himi. 208, ka maʻu ē pea mou kātaki fanongo mai ke tau meʻa ia. kole pē ia ʻe Tamai, ke hoko hoʻo folofola ko homau falalaʻanga. Mau ʻilo, ʻe hoko mai ʻa e ngāue ʻa e tēvolo ke toʻo ʻemau falala mei ai. Ka ko ʻemau kole ke ke hanga ʻo ngaohi ʻa kimautolu ʻoku mau fanongo ʻi he pongipongi ni, ke mau tui kakato ki hoʻo folofola, pea mau muitala ki he ngaahi meʻa kotoa pē ko homau moʻuiʻanga pē ia ʻe taha. Fakamolemoleʻi ʻa kimautolu mei he tōnounou. Tataki ʻa kimautolu he toenga ʻo ʻemau moʻui ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.